Ngasigi warigi mamingdi nupina porom thongba hek chabaga magi nipana ngaoba haina kauba waridu ni matam amada kodom pokpi hairiba khungang aduda masak matau yamna fajabi yamna marusing leibi leisabi ama lairaba imung amada leirami imang adu yamna lairi hairiba leisabi asigi mamingna sabanam kaurammi sabanamgi imungsi yamna lairabana maram oiduna maha class 10 faudang lairik tamhuraga makha tana tamba ngamkhidre aduga mahaki mapasu layengba ngamlaroidaba laina amana nabadagi aroiba matam ngaiduna leirammi mahaki mapana hinglingai matamsida machanupibu inak kaira khunba imung amada thajaduna luhongbikirammi sabanamna leiriba nipa asi sanahal kawi mahak lairik laisu haite inak khunjai haibagi wani aduga pangmasu yamna panglammi sanahal gi matausida sabanam nungairamde adubu marusing singbanina mahakna themnaudana sanahal asi lausing tak nanaba aduga yum pananaba honarami sanahal galuna tinnaba subol kauba nipa leirami mahakasi patta lausingda yamna haiba aduga nupi angangdasu yamna karan taganba nipa oirami subolna thembadagi sanahal si yuar sanaba yu thakpa tawragle masida sabanam mathawai yamna nungairamde mahakna sanahalbu themduna yu thakpa juar sanaba toknaba aduga imungi thaba ingkhang su nomduna sen tanabasu mahakna themlammi adubu mahakka leiminnaringai matamdadi hek yarabasu subolgi hek unakibaga amma hekta tawrammi asumna subolna insinduna sanahalna sabanambu phu saiba horagle yamna toina khana sainaba thogle nongmadi subolna sanahalda sabanambu phu saiduna tanthokkinaba ahinga thengmada tanthokkinaba adugumba pautak pibasi sabanamna khanghorammi subolbu parama tambirage haina sabanam chap jungna lepkhre nongma numidang athengba ahing oiraglaba matamda sanahalna maram irei leitana sabanamda khanaba hori phuge tawri aduda sabanamna hai nahakna ingonda sauribasibu maram karigino aibu phubigano nahakna ai phubagi mohutta nahakki apambado hayo nahakki apambado ai adum injage sama hairakpa matamda sanahalna ai apambadi nang chatkiba ko nahak chatkro nahakna pamda chatkro masi tabada sabanamna o phare nahakna pambidrabanina ai chalage ko hairaga fi khara yomsillaga kapna mapanda thokkirammi kitang thoklakpaga subol leirammi subol leiramgani haibasi sabanamdi hana khanglabani aduna mahakna thorang pomba tawraklabani mahakna kapsinaduna sum lakpasida subolna yamna nungsiba saduna karigi kaplibano hangi mahak leiba yadre khatnare subol gi mafamda hai aduga sanahalna mabu tanthokpire haiduna hairammi aduga mahakpu thinbinaba aduga mahakna subolbu yamna nungsijabani haiduna moi them tawrammi mahakna pamba haiba punamaksu ingani haina sabanamna hairammi
ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯕꯣꯜꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯀꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯕꯅꯝꯅ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯕꯣꯜꯁꯤ ꯄꯪꯊꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯕꯅꯝꯅ ꯁꯨꯕꯣꯜꯗ ꯀꯦꯔꯣꯁꯤꯟ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯨꯕꯣꯜꯗꯤ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕꯁꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯕꯒ ꯁꯕꯅꯝꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯕꯣꯜꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯕꯣꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯨ ꯁꯨꯕꯣꯜꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯄꯔꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯖꯨꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯕꯅꯝꯅ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒꯦꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯗ ꯁꯕꯅꯝꯅ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯕꯤꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯉꯛꯏ ꯀꯔꯥꯏꯗꯤ ꯄꯣꯔꯣꯝꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯕꯅꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯁꯕꯅꯝꯅ ꯄꯣꯔꯣꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯐꯥꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯕꯅꯝꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯕꯅꯝꯅ ꯑꯩ ꯄꯣꯔꯣꯝꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯣꯄꯥꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯔꯣꯝꯁꯤꯗꯤ ꯁꯕꯅꯝꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗ ꯄꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯔꯣꯝꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯔꯣꯝ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄꯒꯁꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯏꯔꯨꯖꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯁꯕꯅꯝꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯄꯣꯔꯣꯝ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯤ ꯄꯣꯔꯣꯝꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯕꯅꯝꯁꯨ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯁꯕꯅꯝꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯪꯅꯕꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯔꯣꯝ ꯊꯣꯡꯕ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯣꯔꯣꯝꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯄꯤꯖꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯕꯅꯝꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯝꯅꯣꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯥꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯐꯥꯕꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯕꯅꯝꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯪꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯣꯔꯣꯝ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯩ ꯃꯥꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ
Sabanamna hek sanahalda ngaure haibuga hekta fuge tawi sumain tawduna tawbasidagi masidi sabanam si fubi batare aina sanahal si pullaga thamlame mayam heksana kibaga sabanamna ngasai porom thongbudu putholaga mamang deksai ari sanahana lawe o porom thongbu sare mayam hekta chensinare mayam chensilakpaga sabanamna porom thongbu sarambadu losinan thammaga aigi laibak thokpanida haina yamna nungsina tengthaduna kappagi mawongda sanahangi manakta phammaga hekta lay adagi mayamna sumain tawbasidagi kadaidi boh masing haurabani ni thokpanida haina sumai tawi sum haina manga tararak sabanamna hek porom thongbu cha sanahana porom chare hek law sumain tawbasi manga tararak tawraba matungsidadi ngauri layingnanaba sindaba yadri haidana sabanamna maiba makawi maiba sidi hana mahaka wari watai sana khrabani tawgada thabak punamak sabanamna takrabani adana maiba sina tawba yaba mahakki thabak punamak tawraba matungda sanaibi singja khara masu sem sadana thamme aduga mantra soli aduga haire sanahandi tahandabida masina man hek laurakpaga fugadabani mangonda tongliba laise akanba laini pak hek saloi man hek laubaga fugadabni sumain tawraga hairami adu manane phare haiba matamduda tokadabni aduda laidu chatkrani aduga phasu pharani sumaina hairaga thamlamle mataw sum tawduna sabanamna porom puthokla heksa adagi sanahalna porom chare ni heklaw makti kharaga pangbaga makti toina khandharuba ngamba natte sumain tawduna law khongbugi si hek lawbuga sajaiduna hekkan sumaina laknarakpasi numisima ahing sima tap tana phutare sanahalsi madadagidi khangmung ngamlaktradana sanahalna ai laujaroige nang poromdo chage su charo ai lauroge phubasita tawbiranu haina tawhanbiranu haidana sabanamda hai ai diktu laugadamni nang ngausannarakpaga aduga phuhangadamni sumaina haibasida tawbiranu haidana ai nang tawranu aibu phubase amta phuhallanu se ai porom nang chage su charo ai kesu hairaroi suma haina tawre herga adagidi sanalsi lawu khongba tawkhidre aduga sabanamna hai nang aina haibi agi hairagadi mase nangbu thadok halage aduga na jar sanaba yu thakpa tok patare nak tok lagera hangi yare adu sai toge aduga nak imungda thabak ingkhang suduna nungaina leminabasi yare ko yare haina sumaina hainaraga makhoini gyan tare haiduna sabanamna haibadagi lekaigi ahansing na mahapu pulambadu thadok leharga gyan tana dumaina leminaki